Jotono no sari kaham haino hai lamsogo norokno thaisa thaini kok salainani bagwi. Norok bahai tongbai baksa borok kaham no tongbaina, baksa khai kisa hamya no wngna. Tamni hinba belai khe kuchuk kongrai mangno wng tongbaikha, ang sakbo amo haino video rok khlai manliya. Haiphano tongwi belai khe suk kwrwi, santi kwrwi. Chini ha tei dophani bagwi kok sana muchungo. Joto mansak, chuktwi, chukyatwi, omo hai kheno kisisa bwkhani kokrokno share khaina muchungo. Phaidi khe chwng haino hai norokno joto ani viewers tei nai tongnai khajani maya gwnang lukurokno kok thaisa thainwi sanani bagwi phaidi chwng kisisa o video no skip khailaiyawi nailaiyano. Bubagra bai ringjak One North East thansani phan phunukna bagwi bwskangni 27 November o Astobol moidano gathering wngna thangwi tongo. Naidi, chwng tamni bagwi North East thansa wngna nangkha? Chwng tamni bagwi thansa wngnani nang? Chwng tamni bagwi unity wngnani nang? Baksa baksa borok belai khe naislejago hai se, o thansa hinmano belai khe selengjago. Sai de man? Thansa. Agi chini bwrwichwk burarokni khugo khwnamani. Thansa tongkha hwnkhe pal hwnkhe sal phu. Pal hwnkhe sal. Kwnwi kha baksa tongkhai se laiphangno se murwi hor mwswng mano ma khwnaya da. Amo wngkha thansani phan. Phiyaba o thansani phanno, o thansano naislejagwi kebengwi kwbangma chini politician rok, rajnitik khainai, rajnitik bahan bwthwi bekereng pesao hapjak rajnitik khainai rok kebengjago hai se, kebengjago, risi nango. Thansani kok saka hwnkhaino aro o kwbangma chukli ri rinai. Aro buthu thupsa khai kono rokom thansa wngwi kok kaham salaikha hwnkhaino risi nangjago. O je rajnitik khainai rok. Phainai 27 November o kunu Tipra Mothani flag kwrwi. Ek number point. Tipra Mothani flag kaisa phano kwrwi, tongglak and twinaibo kwrwi. Chwng twinani bo dorkar kwrwi hai se. Chwng dopha mwthangjaknani bagwi kwbangma party colour khailaikha hai se. CPM khaikha, Congress khaikha, BJP khaikha. Hai phano kebo khoroksa phano solution tubui rwphai maya. Bai khe manai ba joto kotor kuchuk leader, high leader tongnai, high level ni leader tongnai rok, bokhorok tongnai rok, jotono engnar ni phainai rok mang. Hwnkhe nini manthai bai khe manai ba? O bosorni da Roman script chwng sani phailaimani bwswk lama kasulaikha. Hathai kotoro koibar jani lama kasulaikha. Ang sakbo Roman script ni twi kwbangma choba khai andolon khai phaikha. Mungsa maya bwle. Bai khe manai ba? Nini mukhyamantri kwrwi. Nini tribal welfare ni minister, montri tongnai bo nono chubaya, nono phan riya. Nini favor o kok saya, nini Tiprasa birman manwi tongmani, Tiprasa chini bwsa bwtwirok birman manwi tongmani thaisa bo kok saya. Hwnkhe bai khe manai ba? TSF song choba khlai phaimani. Miyani hai salo khai jotono RTI khai tikhlai baikha. Cabinet o montri minister ni cabinet o nini assembly o kok twi sana bagwi a point no rikha hwnkhe jotono se reject khlaio. Hwnkhe nwng bo jaga o le nwng khorang twisainai ba takhuk, bo jora o le nwng khorang twisainai ba. Kun jaga phano chwng khorang twisaui chini manthai rokno chirikhogwi tong phano, gari bisingo tongwi chirikhok tongma hai phatani borok khwnaya wngma hai se wng tongo chini. Mungsa kwrwi chwngno chini bagwi kebo naikhlainai kwrwi hai se. Tiprasani bagwi kebo kaham khainai kwrwi hai se. Ek number point chwng ma bujinai abono. Chwng ma bujinai a kokno, Mister Bipin. Nwng je chirikhok chirikhogwi bubagrani thansani marino kebengwi nwng kok sao. Nwng tini dophani bagwi tamo mungsa tubui riphai mankha sadi. Thansano hamjakya. Bubagra demand khaimano chajakya. Bubagrani je ideology no chajakya. O nini CM Bangladeshi mukhyamantri bai norok tei bwswk thokaijagwi tongsinai hino. Bikas ni yaphao rang rwui rwui Bikas yang rang saro. Joto cherairokni rang phaimani thik mote rang rijakya. Abo bai rajniti khaio. Yang dopha teibo kwlwgo. Norok hai kwnwi kwtham neta mo hai khe dophani busungwi tongmani bagwino tini Tiprasa rok kuchuk kaimaya. Tini sara North East o tabuk ek wngwi tongkha, thansa wngwi tongkha. Kami kami o thangwi join ridi. Tong kosong tongnai lukurokno. Tini nono wak masa rinai, tok masa rinai, pun masa rinai hinwi nono nok kaisa rinai hinwi, ha? Kwbangma tabukno khwnai tongkha hai se. Thansani marino kebeng laiwi. Bubagra sakha, "Phaidi, chini khorang khwnajakya wng tongkha. Chwng khorang khwna rinani bagwi thansa khe chwng kaisa khorang wnglaiya." Amo se chini koyekjona neta Jitendra Chaudhary song hai. Nini Rampodo song hai, nini Bipin song hai, nini Bikas song hai, nini tamsing kamo bini bumung koyek din Tipra Motha tongwi samung khlai thangnai Poritos, Mongol song hai. Dophano tai norok bwswk thokogwi phalwi chasinai hino. Tei bwswk thokogwi phalwi chasinai dophano. Roman script sanmano porjonto se nwng khoroksa minister. Tribal welfare ni minister. Joto sara Tripura ni Tiprasa ni nwng khoroksa minister. Cherairokni Roman script no porjonto nwng success khlai rwi maya, khorang tisai maya, assembly o kok tisai maya. Bwtwi montri norokni amo? Dophani bagwi kok sai maya. Land rights ni bagwi kwbangma Tiprasa rok jaga kagoj khai maya wng tongkha tabuk brung brung. Biko nini minister ni khomota phunukdi, power phunukdi. Khomota rwdi ADC o land rights ni. Tiprasa kwbangma machaya bigra rai tongbaikha. Nok kaham kaham rwi maya wng tongkha. Gunda kwrwi, mairung kwrwi, current kwrwi, twi kwrwi, lama kwrwi. Amo joto ADC under o. Nwng tangwi direct funding ADC o tang phano rinani bagwi khorang tisaya. MLA rok, minister rok. Vote nana phuru khai vote ridi, vote ridi, vote ridi hinwi no joto Tiprasa elaka o no habwi sanna ble. Tangwi tini chini cherai rok Tiprasa rok ni, chini cherai rok, chini thinang rok lama kaso kasowi andolon khaina nang khna. ADC elaka o tabuk bo develop wngya kwbangma jaga o. Aroni bisingo bo VC election khaijakya. Aroni bisingo 16 Mandai Pulimpur je tabuk Chittaranjan MDC EM bachai thangmani jaga by election khlaijakya. O 16 Mandai Pulimpurni lukurok tamo khai tongkhana? Bwtwi norok amo tamo wansukmung? Dophani bagwi kaham khainani hinwi dophano thang thangwi, thang thangwi saio. Tam mungsa phano norok khaimaya ba Tiprasani bagwi? Taise tabuk thansa Tiprasa rok wnglai tongmani no kebengo. Thansa no hamjakya. Wansukna sidi, wansukna rwngna naidi. Nini bo bwsa tongo hai se, norokni bo bwsa bwtwi tongo hai se. Chwng simi, chwng simi bui bai satokjagwi chwng ma thwi glak. Buini tolao chwng simi ma tong glak hai se, norok bo buini tolao salsa ma tong anw. Nini a montri, nini a wngko leader tongmani, neta peto wngmani, abo koi din, abo koi din? Thwikha hwnkhe chwng simi thwina nanglai se, norok bo ma thwinai. Tabuk bo khasiya hwnkha hwnkhe, chini dopharok tabuk bo khasiya hwnkha hwnkhe, thansano tabuk bo hamjagwi bubagrano logi riya hwnkha hwnkhe, belai mwnakma o bipod o kwlainai hai se Tiprasarok. Kwpal teibo birman mannai Tiprasarok. Joto North East ni top leader rok se thansa wngwi unity wngwi samung khlaiwi phai tongkha. Ha tei dophano jatino narwknani bagwi. Ha? Norok khai kami kami amchai thangwi se tabuk khai teibo se wngko, tamo Modi, Modi ji hai to mumkin hai. Manik Saha muktidata. Hu, kuna kuni tongnaino thangwi rignai kaisa bagwi rikha, khwtwng kaisa bagwi rikha, ha? Wak masa rikha. Amo bai Tiprasa rok mwthangjakya, 76 wngkha bisi, 76 bosor rajniti khai abai kheno manwi chai phaikha hai se. Chini bororok ta, chini bororok thansa wngnani kisisa, thansa wngnani no kisa wngnani chaitok sidi ma, wngnani chaitok sina ba thansano hamjaknani cheng sidi ba. Besi kok kolok sana muchungya. Phaidi chwng as a Tiprasa wngwi national banner no romwi, India flag no romwi phainai 27 November o chwng phunugwi rwnai, phunuk risinai hani bagwi, dophani bagwi chini manthai nangsugo hwnwi chwng phunugwi rwlaisinai. Aswkno jotono hor kaham, kaham tongbaidi, haino hai khwna chwng kok salai phinai. Tei je manmani comment khaidi, share khaidi, subscribe khaidi. Kwbangma chini o neta petuarok o kokrokno khwnanani. Hambai.